Buta putih raris ngucap, Inggih. Né mangkin lantur uningayang titiang, disampuné para réncang Idané punika karauhang olih Ida Déwata Déwati. Sané mangkin watekin buta putih pada teka mangucap. Mula gaé ingang iki. Inggih kasugra pakulun Ratu Hyang Sesuunan titiang. Yan mula kéto nyan pituduh Iratu marep tekéning ngong. Ngong mula ngelah gegaén totonan. Nah. Nada jelema tan payadnya. Apa buin i manusa sané pangkah teka mai? Sing nyén lantas ngaturang yadnya nyang abdi. Upatamatur sapaniku. Diwawu sakadi asapunika atur para réncang-réncang Idané watekin buta putih makasami. Aji wagé né kuncarang. Maka sami raris watekin buta putih punika ngamedalang sakancaning aji wegigné punika. Sisia narasi ngutami raris padem. Riantukan makasami punika keni pastu aji wegig watekin buta putih. Nadaksara raris sisian Idané punika mutah mising saha ngemasin padem. Wénten tepén taru ageng. Marupa éndah jalaran padem sisian Idané, wénten raris rikala ngebah taru nadaksara katepén antuk taru sané ageng tur ngemasin padem. Runtuh maring pangkung abing. Sapunika taler ring genah sané tiosan, sané mangkin sisian Ida Maharesi, jeg nadak sarung ngléngsot irika rikala mamargi runtuh ring abing sané dalem. Mah. Sarap macan kabinawan. Sané wiakti ngres-resin ring sajeroning manah sané padem punika, kabesbes kasarap olih i macan. Nah. Wénten kaanyudan nglebur. Wénten taler padem sané tiosan irika. Nadak sara ujan bales blabar gedé, nika sané nganyudan sisian Idané saha padem. Mah. Wénten padem sané kilap. Wénten taler sané mangkin sané padem, sané kasander krebek. Ake gati sisiané ngemasin pejah. Sayan-sayan sué sané mangkin para sisiané ngabas taru, sayan-sayan ngakéhan, sisian Idané punika sané ngemasin padem. Sang Pranita mawacana. Sada sedih. Riantukan ngaksi kawéntenan sisian Idané punika sané padem makéh pisan. Raris Ida Maharesi Markandéya mawacana maduluran antuk manah sané sedih. Paman sisian bapa. Uduh, paman, paman ajak makejang. Para sisian-sisian bapané, I Déwa ajak makejang. Yaning kukuh ngoyang dini. Yan dipék pradé lantas iraga jani nu kukuh nutugang iraga nabdabang gumi dini nyén to paman. Nah. Sinah mati. Jeg makejang. Dadi sing kresep ban bapa ngenahang unduk kedenenan paman. Jag sinah, sinah raga lakar ngeliunan dini ajak mati. Méméhan kejang lakar ajak mati to, Paman. Nah. Paling melah jalan malih. Petan mulih. Nah, kéné, kéné jani Paman. Jag jani kéné paling melah iraga jalan, jalan. Mawali, mawali malu mulih, mulih jalan Paman. Nah. Matur sisya Ida. Wau sakadi asapunika baos Ida Sang Maharesi Markandya. Ngraris makasami matur sisyan Idané sané kantun maurip. Madaging wacanan resi. Napi luir sané baosang resi punika sané wau? Wiakti wantah patut pisan, madaging pisan nika Ratu. Wah. Ngiring mangkin matulang. Sané mangkin becikan pisan puniki, Ratu. Ngiring sareng sami jeg becikan sampun budal mawali ka jagat Jawi, ya.